vana tõde, et klaas on materjalina lõpmata arv kordi taaskasutatav ja ausalt öeldes ega tema eraldi sorteerimine just eriline raketiteadus ei ole. Võib-olla inspireerib tänane klaaspakendi sorteerimise lugu just sind ka seda tegema. Kui kaua see olnud on see konteiner? Millal te tühjendasite seda viimati? Seda ma tühjendasin eelmine nädal. Eelmine nädal? Ehk siis nädalaga on inimesed, no ma ütleks, et joonus ära väga palju viina. Väga palju viina. Kuulab ka mõju. Kuulab ka. Kuulab ja palju viina. Pakendite eraldi sorteerimine ei tule enam kellelegi üllatusena. Küll aga täiustuvad kogu aeg viisid sorteerida üksteisest eraldi ka erinevaid pakendeid. Näiteks on hulk Tallinna ja Tartu korteriühistuid liitunud tasuta võimalusega lisada oma prügikonteinerite kollektsiooni eraldi klaasikonteinerid. No selle tegime ära, nüüd ma saan aru, et siin majade vahel on mingi teine veel. Jaa, siis. järgmine on jah. Lähme sinna. Ma sõita ei tohi sellega ise, jah? Ei, kahjuks mitte. Jama. Siia ikka annab ronida. Ikka annab, jah. Päevas kuskil 200 korda. Sorteerimine on ju väga mõistlik asi. Siis, kui alles algasid need sorteerimised, segaolme ja paberi, siis ma tegin oma suure maja peal, kus ma ühistu esinaine olen, siis seal me tegime lihtsalt tripikodade kaupa, inimestele rääkisime, miks on vaja sorteerida ja mille poolest on siis ühistule see kasulik. Ja ma sain oma selle niinimetatud tahtmise, inimesed hakkasid sorteerima. Algusest lihtsalt segaolmed, eraldi paber, pärast tuli segapakend, siis tuli klaaspakend ja siis tuli veel biolagunevad jäätmed eraldi. Pakendiringlus on tasuta teenust pakkunud juba rohkem kui aasta. Eesti on võtnud eesmärgiks aastaks 2030 taas kasutada olmejäätmetest lausa 60% ning klaaspakend on pakenditest kõige raskem. Klaasi väljasorteerimine vähendab seeläbi olmejäätmete kaalu ning suurendab eraldi korjatud pakendite kaalu. Klaas on ka kõige vähem jäätmeid tekitav pakendimaterjal ja teda on võrdlemisi lihtne taaskasutusse võtta. Hetkel leiab klaaspakendi konteinereid 450 Tallinna ning umbes 150 Tartu korteriühistu hoovilt. See sõltub ikkagi korteriühistu juhatusest, juhatuse esimehe tegevusest, kuidas ta inimestega suhtleb ja mille jaoks seda vaja on. Mina ütlen inimesena ja ühistu esimesena, et see sorteerimine aitab prügi hinna langusele. Sellepärast, et kui te topite kõik segaolme jäätmetesse, siis prügivedu ongi kallim. Aga meie inimesed said selle said aru ja siis nad võtsid lihtsalt selle omaks. Inimestega peab suhtlema ja siis hakkab asi toimuma kindlasti. Mitu konteinerite siis ühe ringi peal jõuate tühjaks teha? Tavaliselt seda ringi, klaasiringi on ainult 70. Üldjuhul ongi keskelt läbi 72. Seda palju ei ole veel, arvatavasti tulevikus tuleb juurde, ma arvan, et kui inimesed teadvustavad, et see on tegelikult tasuta vedu, et ma arvan, et inimesed hakkavad rohkem klaasi sorteerima. Ma kuulsin just sellist asja, et kui kütusehinnad läksid kallimaks, siis inimesed ei läinud enam autodega tööle, autod jäid seisma ja see teeb näiteks sellise masina liigutamise siin korteriühistute vahel ja majade vahel ja autode vahel väga-väga keeruliseks. Nii et nipp number 1, palun pargi oma autos edasi, et teenusauto, teenistusauto saaks igale poole ligi. Tegelikult on soovitusi, mis klaasikonteinerite tühjendamise kõigile asjaosalistele lihtsaks ja efektiivseks teeb, mõistagi rohkem. Siin on näiteks pakend. See on pakend. No väga tore, et on pandud vähemalt pakendikonteinerisse, mitte siis mujal, aga kas siin ei olegi eraldi pakendikonteinerit? Kahjuks siin ei ole eraldi, jah, see peab püsti. Ehk siis siin korteriühistus ei ole lihtsalt eraldi pakendikonteinerit ja inimesed tegelikult on teinud head. Jah. Aga me peame selle ikkagi nüüd olmesse panema. Jah, täpselt. Siis on paber. See läheb paber. Papp. No, jah.
aga mis te nüüd teete, kui te kilekottidega on? Siin on ilusti purgid. Jaa, aga kilekoti tuleb ära võtta. Kilekott tuleb ära võtta. Ehk siis pane palun klaasi konteinerisse klaas ilma kilekotita ja pakendit aine. Siin on ikkagi pandud veel mingi muu klaas. No on lehklaasi ka pandud, tegelikult tohi, aga noh. Kus me ta panema peaks siis siin? Tegelikult see on mingi ehitusjääk ju on ju? Jah, see peaks jäätmejaama tegelikult minema, lehklaasina. Mis on need klaasist asjad, mis ei käi klaaspakendi kogumise konteinerisse? Kindlasti klaaspakendi hulka ei tohi panna peeglit. Peeglit ei tohi panna klaaspakendi hulka? Seal on näha üks peegel välja võetud. Imekombal on peegel terveks jäänud. Wow. Siis ohtlikud jäätmed, värvid, sellised asjad. Siis väga tugevasti määrdunud purgid ja sellised asjad. Klaasnõud tegelikult kõige mõistlikum on viia jäätmejaama. Kuna seal olid osad terved, siis täpsustaksin, et ka taaskasutus- ja uuskasutuskeskused on päris hea variant. Täpselt nii. Aga muidu nad lähevad jäätmejaama, jah, et klaasist nõud, katki läinud klaasid ei lähe klaaspakendi konteinerisse. Pigem mitte samamoodi keraamika. Portselan ei lähe sinna. No mis kõige põnevamad asjad on, mis te olete leidnud konteinerite seest? Eks mina kodutu leidsin ühe korra suurest papi sellest konteinerist, magas sees oma kilekottidega. Et ikka nagu selles... Ehmatasid ära ka või? Ikka ehmatasin. Wow. Selle kõrval jah, mingi valesti sorteeritud pakend tundub üsna nagu... Et selles suhtes, kui sa pole harjunud neid asju nägema, et siis osad inimesed kindlasti võivad ikka väga ära ehmuda. Sellest võiks isegi raha saada nagu tegelikult. Vähemalt 5 äkka. Nii on mas. Maad ja kahvlid, hobuse pildiga. Ma mäletan lapsepõlvest neid samu asju. No siin on nüüd küll ka väga apusti läinud see värk. Ja veits peod sees, siis on olmed, pakendid. Kõik on segamini. Ja mis see nüüd tegelikult tähendab siis? Sul on lausa tahvel käes, mis sa sellega teed? Teen sellest sisust pildi. Nii. Ja läheb tühja sõiduna kirja ja ilmselgelt tuleb see tühjendada siis olmesse. Ja tegelikult korteriühistu maksab selle lihtsalt kinni, et keegi ühistu liige on lihtsalt valanud siia oma kartulikoored, õunad ja igasugust muud sodi. Täpselt. Sellised olukorrad on siiski pigem erandid kui reeglid, kuid rikutud konteineri tühjenduse maksab korteriühistu kinni ning kogutud klaas lõpetab seetõttu oma tsükli põletusjaamas. Lisaks tekitab rikutud klaasi konteineri sisu tühjendamine olmeprügi autosse segadust heatahtlikes sorteerijates, kes näevad, et kogu nende töö luhta läheb. Kas on selline kogemus sul järsku olemas, et kui suurem osa majast sorteerib ja paneb eraldi, siis lõpuks need, kes on ikkagi parajad lohed, nagu me täna mitu korda nägime, ikkagi nad kutsutakse korrale? Ega ei saa ju seista prügikasti kõrval. See on nõme. Me oleme inimesi selleks informeerinud, et ärge tehke seda, aga alati on üks must põrsas ikkagi olemas, midagi teha ei ole. Peame nendega parem rääkima. Just, ja harima. Harima jah, et nad saaks aru, sellepärast, et tänu sellele klaaspakendi konteinerile jääb rohkem ruumi sega olmeprügi konteineris. Mis selle juures võin öelda, et meie 144 korteriga majas on väga tubli majahoidja. Sellest oleneb väga palju, kas majahoidja hoiab silma peal konteinerite olemasolul ja kuidas seal sisu on, sellepärast, et on ka juhuseid, et näiteks paberkonteinerisse on topitud televiisoröösel. No siis kaku sealt välja, meie majahoidja teeb seda tööd ja ma olen talle väga tänulik. Nii, nüüd me oleme selle klaasireisiga jõudnud siis ümberlaadimisjaama. Mis siin juhtub? Lähme kaalu peale, kaalume ära. See klaaspakend, mis Eesti Keskkonnateenused koguvad pakendi konteineritest, jõuab Aardapalu. Mitme päeva klaas see siin on? Tegelikult see on poole kuu klaas. Siit laeme masinale ja masin viib klaaspakendi meie klaasi pealinna. Järvakanti. Pärast klaaspakendi konteinerite paigaldamist on materjali hulk
väga palju suurenenud. On ikkagi kasvanud juba, jah? Aga arenguruumi veel on? Arenguruum on. No natuke kiita ja natuke porgandit ja präänikut ja siis järsku saab veel rohkem. Kui suur osa sellest klaaspakendist on nii hästi sorteeritud, et ta läheb otse ümbertöötlemisele ja kui suur osa nüüd, ma ei tea, sina oskad seda hunnikut silma järgi hinnata, peab nüüd siis nagu lisapingutust nõudma? Tegelikult 90% siit sellest hunnikust on täitsa taaskasutatav. Ja 10% on kadu. Ja lisaks muud jäätmed, mis siin on. Pakendiringluse tasuta konteinerid on ju tegelikult kõikidele korteriühistutele kättesaadavad. Kuidas sa julgustaksid neid korteriühistu esimehi, kes täna ei ole seda sammu võtnud ja seda konteinerit endale tellinud? Kui me tahame hoida kokku segaolmeprügi veole, siis on mõistlik võtta see klaaskonteiner, mis on tasuta ja sellega te saate nüüd siis seda segaolme prügivedu teha harvemaks. Rahaliselt võidame kindlasti. Ja prügikastid ei haise ka nii palju, kõik on kuidagi liigiti pandud ja õigesti sorteeritud. Esteetiline pool. Esteetiline pool on ka. Nagu te nägite maja juures on asi viisakas. Teil oli väga korras kõik. Ei saa öelda teiste Annelinna kõikide prügikastide kohta. Jälle sõltub, kes teeb tööd.